Implementasaun programa merenda eskolár iha EBC 10 de Dezembru la tuir orientasaun husi Ministériu Edukasaun. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál 10 de Dezembru, Calixto Guterres, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Timor Post iha sábadu fin de semana ne'e. Nia dehan, programa merenda eskolár iha eskola refere la'o ho di'ak, inklui menu ne'ebé iha, la tuir manuál kalendáriu ministériu nian. Iha mós menu ba merenda eskolár, maka etu ho na'an, karau bifi, manu-tolun, modo tahan, inklui ai-fuan sira, enkuantu iha sesta-feira, estudante sira han de'it fore-mungu. Merenda eskola nian, i menu ba merenda eskola mós durante ne'e seidauk iha kestaun importante ida ne'ebé ema ruma foti katak menu ne'e la di'ak, i menu ba merenda eskola dala barak bele viola manuál, mas iha 10 de Dezembru ne'e, tantu menu ho atividade ba merenda eskola sempre la'o tuir kalendáriu edukasaun. Menu sira ne'ebé maka loroloron sira han, só sesta mak fore-mungu. Maibé segunda, tersa to'o kinta ne'e, sira tuir menu, dala ruma iha bifi, dala ruma iha, ita bele hatete katak sira ne'ebá iha selansi. Iha mós ai-fuan balu. Iha ai-fuan balu, sempre iha kuarta, kinta ne'e iha ai-fuan, akompaña ho hahán. Portantu, merenda eskolár ne'e importante tebes ba estudante sira, hodi hasa'e nutrisaun ba alunu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.